Belê, şima televîzyononê xwu ke a û ma pê yo programa weş ina heftiz şima ri von merheba. Ma se ke şima zî dî ma pê rayirono tengon ra, ma dormaleyê kuyon ra ma vîyert û ma ka sey eno mintiqa de, ma hê dormaleyê Kuya Sipî de û ma ka şin ça, ma şin mintiqayê Guevdere, pê nomeyê tirkî Gökdere. Ma se ken ma eno hefte uca di yo dewa rind id ma yo program oncen, pê nomeyê Zazakî Ardurek a. Ma uca di se ken ma heyatê Zazayon ra, ma vaj kulturê yin ra, tarîxê yin ra, ma yo programo zaf weş on şima ver. Eka ma pê na asayîşono weş ma şima verd û ma vaj bîyerin, ma eno hefte mintiqayê Guevdere id bigeyro bivînid, ma pîya bigeyro, pîya bivînid. Merheba şima. Merheba, merheba. Şima se ken? Merheba. Ez ina bêr ver şima di ruş. Bêr ruş. Keyf senîn? Ma yê xeftîn bo, ma yê ona xeftîn bo. Şima yê xeftîn? Ê, ma yê xeftîn la ma se ke. Keyf senîn? Hol, hol, ma yê biyanîs. Çito şima yê se kenê ki? Ma yê baklon qeşenên, bin kên şum. Baklon qeşenên? Ê, xora ma kên şum la ma se kên. Şima kên şum. Ê, la. Maşallah devin yeri xala şîrin hena yo ca di nuşto, şima yo bînon ça dî? Ê, ma cîrûn cî, ma merdim cî. Ew, ma hîre mekî. Hîre mekî yo ca. Şima hîre min yo ca. Ê, ma yo ca, yo ca la ma se kên. Nomê tu xêr? Nomê mi Sadiye. Sadiye. He. Xala Sadiye, de vaj. Vaj se, çi qal? Binê dew ra behs bik. Ez omîya bîya meymanê şima. Ela do, ela tu cînê memûn ma, memûn ma. Ma se kir, ma dorê çi behs dora bike, ma dorê xeftîn, xeftîn boşa. Çira? Qij ma pîya şî teber û ma xwu tîna tîya menî, ma extîyar û feqîr, ma çê niresenî. E, tamam, şima. Dewê ma, nê arabaya dewê ma, nê yo emşerîya dewê ma. He. Yo çik dewê ma şinî. Eka ti ay war verd. Mesela ti sêr sor wirzena heta şon se kena, dere binê roy yo rojê xalas. Yo roj se keno, bin duwer weno. Gure kena, gure kena. Gure kena. Ê, la, la, xora ew laza duwer keno, ya za axur ruweno, sil ruweno, mungu çil keno, beş honeno, gurê miz ew. Ha, ew gure ew. Derine etire çik baş, xala Nadire. O vercu mesela heyat şima senîn, dere binê behs. Vercî. O gurok ma kerdîyen çoyî nike. Enke nîya comîya nîya ma ra êna ma. Mesela ti se kerdin, yen ti vîr? Ma duwar kerdê wîye, ma vil birnîn, ma xelê rimitîyen, ma pîşên ra. Aha. Ma çi guro nikerdê ke ti bo? Ey kesin çi? Eke qeydîyê pî. Pî qeydî. He, la eka çîyê xala Saadet nîkena guron, hana kena? Kena, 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 kena. Şima dest do ci ya xeftîn. Ê, la dest do ci za xeftîn. Ê, la ma xeftîn yo. Ma xeftîn yo, ma mehsere kên. Ma xelon romî çinên. Ma çi gurem neke, ma zerzivat non ri. Mehsere zaf est emser? Est. He? Mehsere estî. Ê, ma mehsere kim hala. Şima reşin ya, şima xur vira? Ma reşin, qeyma mi reşin. Gel bir reşin, gel ne bu? Ne reşin? Ziyad mi xura reşin la. Sen gure kar ya? Kar est abi. Nê, nê, wele kar çinyo. Ya ez bir bine bikina mehsere. Ela bir bike mehsere uca. Eka dewd geren mehsere hel rahat, mehsere hel rahat, mehsere. Rahat niyo? Ha. Segen ti girne na. Ê, la girne rahat. Mehsere ez zona. Araq bir çimun ma yen var ma ya mehsere ki. Hanı bon ez roşte bon araq mi çimun ro mi bon ha. Tîj vera ma veşin. He. Tîj vera ma veşin, ma ma bastîq kin, ma ma halaw kin. E, çirê gure bîye araq me ben? Ela dewla xora Allah nurê ma otir da. Ma vejay otir xeftîn, ha ma xeftîn. Bek dîn dî ma xeftîn. Bek dîn dî ma xeftîn. Ti pê in se kena? Înî ma cê çî kîn. Ma kin şun. Şuşon virazî? Ey, ey. He, mi va ti şon, semê şon virazî. Ma kin şuşon. He. Şon eka ti şin. Ma kin pişê to. Mîyerikon ti êr çita pot, ti vaj eşew je gêrên, çî di roniştî vîya vaj. La, la wele ke xo ra bon ma şî kê von teşte piçaya, ti qey teşt nêda. E, ti şi taş nêda mi. La, la von, la, la xo ra. Şima omey îtya yîrî cinî, şima îtya qisey kî. E, wele ma îtya roniştî qisey kî. Allah bizon şima dew mîyone kom şiknî. Ela den Allah zon. Çê qarî çê nêvî, ma mîyone çê nişkî. Şima qarî çê nêvî. Ma zen çê nikî, ya. Peki şima zimiston se kên dewid? E, wele ma çend beş ke vinderê ma vinderê. Ma adir xo kên, o sobê xo kên dayê de. Yanî şima dew de yê, şima şin Xarpêt? Ma nîyo ha, ma îtya. Ê, ê. Yanî zimiston dew pîyer îtya de, yanî dew ço nişin. E, kom xo şi, şin, kom nişin, nişin de ki. Bîyo serd, doğalgaz bîyo vê, bûn serdinî, ma extîyar ma nişkîn uca vîyarne. Ha, Xarpêt de? Xarpêt de de ki. E, şêrin Bîngwel, Bîngwel nezdî zê Xarpêt. E, Bîngwel çayê ma çinî. Wele dezê mi uca zaf. He. Ma nişkîn, ma hayê Xarpêt ser. Ma nişkîn şêr Bîngwel. Xarpêt nizdî ya, yon Bîngwel nizdî ya îtya? Ya wele de, nêzan, ama Bîngwel nizdî ya. Bîngwel nizdî ya. Şima ver ju pê lingon, pê astuaron nişîyên? Nê, nê, ma feqîr. Ma feqîr, oxtin çi? Ma karyonê ke cumêr ma şîn, karyonê ke ame, ma qeflîn, ma ve duê ma ke ereba şin Xarpêt, tu min girên in zeron feqîr. He. Pî berdîye, tutin berdîye, bitîyen î kötü arê pê îdare qicî xo kerdîye. Karyonê kerdîye. Karyonê kerdîye. Karyonê kerdîne? Ha. Ha. Karyonê kerdîye. Xele ardîyen hema tehnên hema pê qicî xo kerdîye. Werre oxt lêrîye. Peki, mîyerik ti çi wext şi rehmet? Di serrî. Di serrî, he. Nîweş bi se? Nîweş, na qirna girot la. Allah Allah. Nîweş. Homa rehmê xo pê ke înşallah. Amîn. Qij mij ay se kên gedê? Qij mi çar hebe, çar heme lê Xarpêt de lê. He, çota çinî, ez tenya. He, ti rê ti şina ceyîn yena? Ez şin yeno. He. Zimiston ez şin, wesar yen. Ma z ena hefte ma ka, ma dewê şima di gêrên, ma onên derê dewê şima senî yo cawa, rind a, rind nîya. Evana rind a, ha? Bela dewê ma rind a, ma pêse kire. Nêyo erebê ma do bidurîs, nêyo emşerîya ya, nêyo towê ma. Yo emşerîya şîya ma nîweş, yo emşerîya şîya ma şîya. Erebe wazena. La la erebe çinî ma cinî şîşe. Zona biron. Ela ez nêzon birin, laj birin min. Îlla ke ez birin, ez qe nêzon birin. Ma şima pîyerîn zaf teşekkür kên. Allah razı olsun. Von kamera uca de ma pîyana dest xo tîşon. Pîyerîn tîşon. Hana, hana, de, hana dest xo tîşon. Hana. Ma pîyerîn bir. Dest qala şe. Ma pîyerîn. Gêrayîşê ma dewam kên, bîyar ma teqîb kên. Belê gêrayîşê ma ho dewam kên, ma omê meydonê dew, şima zî vînên, yo çira tarîxa peynîyê ma de, şar ho îtya, ma hê meydon de. Eka yonê meyman mo cemî de, ma yê ra vaj merheba. Merheba, merheba, şima xêr omê. Ma ver ju di bişinas. Ha, ez Nafîs Koç, ena dora. Ez melim bîyo. Mi melimêtê ke, enke ez bîyo emeklî. Ha, ti tîya d, ina dew. Ina dora ez, ina dora. Ez îtya d mi melimê zî kerd. Îtya ra ma şî Konya. Konya ra xelek cîyon ma gêre, en peynî d enke omnon ra omnon yen îtya vindeno, bon ma zî ino. Nesîbêko hol yanî, hem ti melimtîyê dewê xwu d bikir, ti hem qijon xwu r mesela ma weş. Ino bikir, en zor xwu mi dewê xwu d kerd. Çunkî dewij ma, o hema ma newe viryen di bîz. Wext ma, ma 153 heb öğrencî mi, hîrê çar ponc ez tik tîne bîyo. Fakat enke mekteb virazîyo, ortaokul iz est, yanî orta qisim iz, heta sekizinci sınıf, sınıfê heşt. Qij îse melimî ke zaf îse, no 10 heb melim îse zaf ol. Ma binê dew ra behs bik. Mesela dewê şima nomeyê çito, nomeyê verîn, nufusî çend ê? Dewê ma Ardurek a. Ma çî kên. Fakat tirkî Erdirük von. Enke no pa Gökdere. Gerçi Gökdere mintiqa w. Vercî 33 heb do bağlı îtî. 1924 id bî nahîye, nahîye mudirî bi vercî. Fakat enke nahîye darîya we, Ez a nivon 33 heb doy bağlı pa etya de. Vercî, mesela ez zono etya çî bi, kütüphane bi. Halk kütüphanesi. Dewijon ardê pere, ardê pêser kitab girotên ve millet çî kerdê, fakat ey zî nimend, inkê ma dahana çî kerd. Maalesef ey zî nimend, inkê telefon îse her ke qejon bin destî telefonê. Herkes telefon. Wela inkê telefon, her şey bir telefon. Keşke ê telefonu rind kullanmışık, rind pê muqate bikir, rind çî bimiş, maalesef. Dew çend xane wa? Inkê 200 xane, nizdê 200 xane esta. Aldurek yanî. Aldurek, nizdê 200 xane esta. Vercî dahana 300 xane falan bî. Fakat yo ara bî 150, inkê honc nizdê 200 xane esta. Fakat genellikle ey yok îxtîyar nişkê ci, ey mind. Ey yok ciwon bî, genc bî, ey genellikle şî Xarpiyet. Şî uca, inkê çî kên. Xo rê gure. Ma ji bon ti zî ha îtya de, yanî ti xwu zî ke extîyar yanî. Nê, nê, inkê, la wela ez îxtîyar o, ez îxtîyar o ma. Yo çir ha peynîye ma. Ha, ena çir yapı Ermenîyon o. Çeço nêzon çi wext virêşt. Yalnız ene estî hako est. Yo hako en bin dewin ra yen. Heta ene kiyok îse îtya de ese, heta uca şî. Fakat uca wet heta konca şû, çew nêzon. Yanî tu xwu zon nêzon ena çir esta? Ez xwu zon nêzon zaten, bayk mi zon nêzon ena çir esta, en îne est. Ene înî cinîyo ma tira vatê. Înî cinîyo. Ena çî kuern xwerî bî. Zaf xwerî bî. Omen îtya xelê şutîyen, co şutîyen. Çî xwu ardê îtya, kinc xwu ardê şutîyen, veta çî ardê îtya şutîyen. Ha, ene bacê ard restore, ga restore kerd, ga hone ki newe, binê xirabe kerd. Aslında vercî dana rind. Vercî, ene çî yê mesela, ene kemîr yê tonîn, çî başka tonîn çin o, kerre virêş ard nêrû. Ê kerron tonîn pîyer, kerre virîn. Etî ana dod, nizê dod çinî. Ey konca ra ard, çi wext virêş nêzono. Ama pîyer kerre virîn. Enê mi va bacê ard fayans kerd, enê bacê virêş. Yanî aw, dew de aw zaf a. Mesela eke ayk ma zêrgin bilim vengî, vengî zî çinî. Mesela yo kiştê ma çi esta, çira peynîye ma de, yo xalê ma ha uca çi xwu şuena, balqon xwu şuena. Aw zaf o dew. Nê, nê, ok, inke ez a vono, ok, do, ok do esta. Ma zaf teşekkür kên. Zaf spas keno. Ma na hefte dewê şima de gêrên, ma onî. Nê, nê, doy ma hakikaten tarîhî yo ca, tarîhî yo doya. Mi niva, yanî doy ma rind yo doya. Yanî ena rindez, şima nişkên çi cê ra venîyonî. Înşallah ma pêrin oncen. Ma zaf teşekkür kên. Sê. Sê. Şindiyar wa Biyerdiyar a zaf vernî dîya. Mo dewa Biyerdiyar ya, mo dewa Biyerdiyar. Bila biyer ma birnayış kin, hadi. Ma war qert bişkin, hadi. Evet, iyi. Biye. Vernî. Ya deşî. Merheba tir. Merheba, çimo ser omê. Namê tu xêr, ma tu bişinas. Hesen. Hesen? Ha. Hesen Hemo, tira bo. Hesen Hemon. Ha. Çira namê bayk tu Hemo? Ha. Ha? Ha. Laqamê min o. Ha. De baş binê mar hina, binê derheq dew di mar behs bi. Hon ma omê meydon dewê şima, dewa rind, dewa na çiwa. Tena vajna dewê şima senîn a, dera binê behs bi. Dewê ma zaf rewenî yo dewa. Merkezî yo dewa. Kona. Kona dewê ma. He. Ha. Asilê zaf. Dewê ma nahîye bi. Êtî ra bê heta 21 heb dew bestê ma bî. Ma ya bestê. Heta Mirîye, Giron, Guezîyerek, Vêndîyerî, Mîyalon, Dalê Mîyalon, Kuêl, Pakonî, Suaron, pêr vaj Tonst. Zaf pîl bi yanî. In pêrîz Mirîye, in pêr. Peki ena dew kon a? Evet, dew kon. Kon ena dew kom? Kon ena dew? Bay, kon a. Ti? La ez o, ez o. Nika ena ez binê dew di gêrawa. He. Va Veng Xal Hesen va zaf weş, zaf rind. Çira hana von yanî tira? Ez ra rê binê kêfilon, ez ra derdon xo ra nêşen rê yo yo dêr keno. Yanî ti xonim ir von, ti kom ir von? Ama bu ez yînî riz vono. Bu wexta di yînî riz vono. Yînî riz vono. Yînî riz vono ez. De yo mar vaj hina, ma de yo mar vaj. Va Zazakî. Zazakî, ez şima sê derdon kulo ena yo zarar vaj şima. Zarar vaj. Wegidino, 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 zerecino, wa, wa. Zerec mi va ti qecika wa, wa, xizalêna wa. Zerec ti qecika wa, wa, ti neqşîna wa, wa. Zere zerê mi hewe, ti veşena wa. Zerec ma na nika wa, wa, cêro yena. Zerec mi zê qomiş gelo nika wa, wa, pelşonena wa. Şeşo melê xelî xwu tadena wa. Zerec ti qeyimê xapînena wa, wa. Zerec ti alê xwu cuarî ra wa, wa, nêtersena. Zerec mi va çim ti îsyagî, elê ti sürî. Zerec mi va ti bîya qelê şekir helînê wê Diyarbekirî. Qomê tu monena darê wê kenayirî. Alîk ti sürî monên vilê wê henayirî. Qedêr alê bibo ti bigirî. Wegidino, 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 zerecino, wa. Wegidino, wegidino, zerecino, wa. Zere ti qecika wa, wa, ti neqşîna wa, wa. Zere zerê mi hewe, we, ti helyena wa. Ay. Ay, ay, ay. Helal bitir. Nika ay gay ma seyr ken ena pêr çî bî yanî, raşt e yanî. Peki ena zerec kom a? Ena zerec vecî. Ay pê mevaj, zerec semê ti kom a? Zerec. Qalma güzel tîyan ver. Qalma tîyan ver. Zaf tîmyona met. La veng ti zaf weş ib. La ana yo kilama de, çira, kilama derg az. Kilama derg a. Kilama kelîme pîya derg a. Maşallah pîyer zo çî ti do yanî, ma vaj hefize ti do yanî, pîyer çî kerd yanî. Maşallah, maşallah. Peki ma ti r zaf teşekkür ken. Îş ma teşekkür ken. Ma an veng tu weş ma eşnawit. Semê hem Zazakî hem iz ma vaj semê dewê şima, kulturê şima. Şima xnûnê xeyr umê, çimul ma ser umê, ma qelî şima tim bî. Înşallah ma. Ay, ay, quwet şima. Xêr omê, selamet. Sekin durum şima senîn? Allah razî. Enişta ro mi nîpersa mi. Buyeka zaf weş omên. Va dere cinîyayî ke sekene bîye. Şima zon wexta gena eşya dewon ina yo non mon ina wer bive ca şina cew jê. Şina cew bî we. Ma şima sekin? Allah razî, çok şükür. Quwetim şima pêrun ir. Xeyr omê. Ma sinîn abi, ma sinîn. Ma se gure ma, ma gêrên û vînên û wên. Ew gêrên şima xalta, o manê ma çetina. Dewaj namê ti xeyr? Namê mi Xalîsa ya. Xalîsa. He. Şima iz dere sekin, mi rê binê ma rê behs bikin, ay ma ser kin. O ma yê lelon proje. Ondan sonra ma yê virî erdon xo vejê. Evet. Sualê xo kên de, mîr xo alawê. Ma pîyonc xo kên wirde, ma firaq kên, maydanoz kên. O, ma o bîn iz bo piyonz miş kên sûr, ma salça dun pire, ma berxul kên yo, qawirma kên yo. Ma di cisê xercî virazê. Xercî virazê, erzin ser. He, ma nonê xo kên a. Şima ene ra von luel? Ma ene ra von luel. Ma nonê xo kên a, dikên ser temsî. Peki luel tikî cayonî de na çi ze baqewena çi virazîyena? Eyez esta. Erzîyena soba, firin. Eyez ma virazî. Eyez luel a? Eyez luel a, ya luelê firin a. Otir ena luelê toq a? Ena luelê toq a. Ey firin ma virazin, enê toq iz ma virazin. Von xala jura vana ma ene ra von luelê toq. He. Ena luelê toq a. Peki mi uca berxul iz dî? Berxul iz yo tiya. Şima ay se kên? Ey iz ma kên luel. Allah Allah. He. De baş dewet heyat seyna ma bes. Wellahî doy heyat sinîya. Genç esim. Heyat çi hen zaf rind de ma îdare kî. Îş güç xeftîn, uğraşmış bin duvar ya. Zebzon gure kî. Yanî hol yo nî? Ti qayîl a şêr şehr? Wella ez şey qayîl nîyo. He? Qayîl nîyo dod vindê. Ti qayîl nî? Î, tamam. Qayîl a şêr şehir, ço mi niben şehir. Raşt e, tamam, bon comiyertî îtera seyr ken, bon kamera ra vaj, vajme ber. Vajme ber şehr, he? Ana way mi qayîl a şêr şehir, ço niben şehir. Wi dora hes ke. Ana way mi qayîl a şêr şehir, ço niben. Ha, way tu wa? Ma way cî. Ez ona ma way. Ta îtya da, ta. Bon way tu ti vernî. Way mi mi hola ya, vana ez nivden tiya, vana ez qayîl a şêr şehir. Minê ma yo ca di yo mehla di roniştê. Ti ma Zazakî van se? Ma vin vêw. Ma nîvan guerim. Ne, guerim görünce. Ha. Eltî çita wa? Eltî vêw cî. Eltî çi vana eltî? Ma eltî cî la, ma vêw cî. Yanî Zaza cî, ma vêw cî. Peki şima na in virazin mesela seyna, şima seme yo kî virazin mi? He, misafir ma ome. Yo çî ma bi, mersela yo dehwît ma bi. Ma virazê, ma misafir. Non iz virazê? Non iz ma virazê. Non yağlı iz ma tira virazê. Yanî mesela şima semê kî xwu non toq pojê? Ma kî xwu, ma kî xwu. Şima dikon ra gîn? Ma toq pojê. Dikon çin yo. Dikon oy. Ma xwu kîye pojê. Şikir dikon çin, dikon bibin, şima şin uca ra guretî. Ma guretî. Ma guretî. Bumum vana ma guretin, ma nişkin poj. Ya, sira hal zaf nişkin. Nan toqê ma rind. Ev vana hala sirê nan toqî şime, vana zaf yorum. Eke hela bîn ez bina hina mîyon dewe de gera, comêrdun de dewe de hin rehetî wa vun. Vun kincîn makîna şuyen, vun firaqîn makîna şuyen. Zaten ey otirê. Kinc firaq makîna şuwena, kinco makîna şuwena. Kîye süpürge ke. Hoj ma şubin ma kîn de, ma tira. Nê, yanî nizon ki asil, hani gure o şima dest o. Hoj ma pa yorulmuş bin. Aw ço cumyerdon sorun nîşte. Yi vir qey makîna kena. Cinî rehet. Wext pîyer pê dizya şîye. La ok tu ma ok îni ra kiliştyen, ma sira adir o kera germi. Ma pê kinc şitîyen, ma pê firaq şitîyen, ma pê gure kerdîyen. Ha, yo yenik o çi do? Meydon dew de. Ê, winî do awe. Ma uca ra awardîn. He, ma uca ra ardîyen. Ma kerdîn germin, ma pê. Wextêk zor, zor bikar. Eke çok şükür, ma o germin nikino, ma firaqon pê dest nişiwîno hûn, ma kincon pê dest nişiwîno. Ondan sonra ma da pê dest nişonino. Ma o dest pê dest şî. Peki, ma şima rê zaf teşekkür ken. Allah razı olsun. Esna ez eşkena binê bon tomî ra. Bonî tira sogê. Tonu di bêr, bêr mi ma zaf teşekkür ken. Şima xeyr û selamet û sarî çimon. Bine ma hema teşekkür ken. Torbo tira fiyatı. Ve tomî zaf weş, raşt ya. Tabii çika ko germi tomî binenê ben weş. Tabii. Tomî zaf weş, zaf weş mişe. Hanyon ama run duvar hal nikin ci. Ha, şima run az ken. Tabii, tereyağı biz ma kızartmış. Hena weş çik nîben. Belê, ma hay gêrên, gêrayîşê ma dewam kên. Şima z belon yen şima vîr. Kek Xêredîn, wextek ma ame Palo, uca d ma dîv û ma dawet kerdiv Gökdere, Guewdere, ya z ma vaj Ardurek, nê? Ardurek. Ma newra tira vaj merheba. Merheba, merheba, çimûna cuar ûmê. Seken, durum senîn? Allah tu ra razî, teşekkür ken. Bon, ti va bigêr bibin, çira nîyen Guewdere, ma zomê. Aynen, mi va, Mi weş ti omê, ez zaf teşekur ken. Ma dewê şima dî, raşte dewê şima zaf rind. Dewê ma zaf rind ê. Dewa, çi ha dormaleyê de ma vaj awa esta, bendaw esta. Dewê ma rindê yê kot bin ok. Ma vun ok, şima vun aw. Baraj virazîya, dewê ma na ok tira êsena, hetan o kueşê ê pir, komple erazî ma bi yanî. Bağ, baxçe, çar ponc heb vîlê tîpî di mîyerikon Almancî zengînî virêştî, pîyer otir bin ok id mi. Eka ama yo dewa newe rind ha îtya de yanî. Dewa kona. De enî, aynen. To virêşta rind a. Peki eka ay gay ma sêr kên, temaşa kên, veng tiz herhalde bilon yen yin vîr. Qayil wa yo deyir tira bigêr, yo kelom. Yo deyir kerd. Uca ra demek wişina şiyo. Şima uca ra omê hetan îtya. Tabî mecbur ma gên şima ra vajî, ma nêvajî se. Yanî kurmunc vun dengbêj, dengbêjî, yanî dêr dengbêjon, kurmunc vun. Ma tabî zon ma, kultur ma Zaza û diye, ena rê ma xwu dengbêjî Zazakî vun. Eg şima wazin se, hes kîn ez inê şima rê vun. Hêla mo babo, ya mo babo, ax mo babo, ya mo babo. Hêla mo babo, dewlê vila kerga sêwî, li rokê mar venda, ax. Hêla mo babo, ya mo babo, Heqê niqedir ma wo, ax. Hêla mo babo qê qederê, ax. Wax lê ro min nisya wo, ax. Hêla mo babo dewlê vuna şono, şono, hê wax lê ra xu ra şono. Hêla mo babo dewlê vuna sebebêk melhesyo topa, hê wax lê ra bisek mano. Hêla mo babo dewlê vuna kişen baykî, ax, hê wax lê ra niwerdîyono, ax. Hêla mo babo, ê mo babo, hê wax mi guna wo, ax, ax. Hêla mo babo dewlê vuna rej biceno, hê wax lê ra kuyî serdê. Hêla mo babo dewlê vuna rej biceno, ax, hê wax lê ra kolî serdê. Hêla mo babo dewlê vuna rej kî kem vêtanê Îstanbul yo, ax, hê wax lê ra Anqerê de, ax. Hêla mo babo, ax, wê mo babo, mi guna wo, ax, ax. Inê yo merdim, yo merdim kişen. Zaf teşekkür ken. Dekî yi ser o bermena, dekî yi ser o vuna, Allah cir dayak sabir bid. Dayk semê lawkê xo vat, semê laj xo vat. Semê laj xo ya vata, doğru. Peki, ma ti zaf teşekkür ken. Îz ti zaf teşekkür ken. Ma hefte ma dewê şima dî. Înşallah. Yo qisey ti peynî estî, tera çayış silom ken, ma tira bigî. Ez pîyerê embazon silom ken. Ey gê ma sîyer ken, ey gê ma gueştarî ken. Pîyerin silomon xu ci şawen. Pîlon lonon dist yinir, qijon lonon çimon yinir, pîyerinir saygı sevgi ken. Ma pîyer birê cê, ma pîyer embaz cê, ma pîyer dewij cê. Herkese silom ken. Yo dêriz semê zerra estî ez pir von. Ti von nika. Ma program xo îtya di qefilnin. Û bajê ti deyir xo vaj û pê deyirê ti program biqefil. Pey biqefilîyo. Belê, bigêro bivînid, ma ona hefte ome qezaya Elazığ, qezaya Xarpêt, Palo û ma uca ra zî vîyert ome mintiqaya Guevderê, dewê Ardurek. Şima zî dî ma yo programo weş û rind ard şima ver. Ma se kên, ma îtya di programê xo pê yonê kelamê ke Xeyredîn qedînên. Eka hol benên xo ra, weş bimanê û xatir bi şima. Kerem. Hêlê lacek lawna ma bar kişî, Lêro warê galî. Lê lacek la delê vila beşnê tu manena. Lêro tu rê vîyalî. Gela putê lewes qayîlo, lê ti mi bigirî. Gela putê le tu welok mi nêgir wes qehrîyeno, lêro tirî. Gela putê le telika mi ca verdena şina wes dima bermeno. Lêro se niwêş halî. Lêro eman, eman, eman. Eman, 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 min a tirî.